Is Éabha agus ag dul chuig an rince oighir. Tá muid ag dul ar scátaí le Bláth. Ná déan é, ok? Beidh muid ag scéiteáil trasna Cill Dara. Caoimhe! Tú ag baint sult as? Táim ag baint sult as. Tá sé go hiontach. Agus tá sé an-fhuar. Sea, capall sea. Rinne mé rang amháin timpeall an oighear just leis an bhalla agus le mo lámha agus gan aon teicnic air. Gan aon ghéar. Tá tú ag baint sult as? Céard? Okay? Beagnach 5 nóiméad fágtha. Bain sult as. 5 nóiméad! Níl mé in ann survive 5 nóiméad. Bain sult as sa 5 nóiméad deireanach. So céard a bhí sibh ag déanamh inniu? Céard a rinne sibh inniu? Bhí muid ag déanamh scátáil oighir. An raibh sin go maith? Cén t-ainm atá ortsa? Danny. Is ainm liomsa Caoimhe. Céard? Casey. Casey. Just cool like Casey. Cá bhfuil Éabha? Is Caoimhe. Na cailíní as Scoil Chaitlín Maude. Agus inniu bhí muid ag an rince oighir South Dublin Madness agus bhí sé an-deas agus bhí muid go léir thit cúpla uair ach ní thit rinne mé sin ach ní chonaic mé siad sin bhí agus Slán. Slán. Okay, rachaidh muid abhaile.